Nyob zoo saib sawv daws na. Nej haus ib yam xwb los nej muab tsis tim na? Haus ib yam xwb, tsis tim dab tsi. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws saib kuv xoo YouTube nej nrog kuv saib na. Peb mus ntsib ib tug niam kwv tshuaj no. Nws cov tshuaj no zoo xws li laus khais mas, tib neeg muaj khais mas los yog tias mob ntshav qab zib nyob rau hauv nws lub cev, es nws muaj qhov ua pa nyuab nyuab los yog hais tias txog txog siav, nws yuav pab tau rau nej thiab. Yog tias nej ho nyiam siv no los nej hu ncaj qha tuaj rau nws. Los yog nej sau ntawv rau kuv xoo YouTube no yuav qhia tau rau nej hais tias nej haus lub sij hawm nej haus tag lawm, nej yuav paub hais tias nej ntaus tau nej cov roj thiab tsis tau roj zoo li cas, yuav qhia rau nej mus kuaj nej cov zis. Yog nej haus ntau li ntawm ib as thiv lawm, nej yuav hnov nej lub cev xoob thiab nej ua pa yooj yim na. Ib tsoom saib sawv daws nej txhob tag kev cia siab. Tseem tshuav tej tug niam kwv tshuaj no uas nws niaj hnub tseem yuav pab rau nej sawv daws na, nej txhob tag kev cia siab. Tam sim no mob ntshav qab zib thiab mob ntshav siab no yeej tsis tshua muaj yam tshuaj kho tau, lawv tsuas yog kho taab kom nej nyob tau xwb. Tab sis tam sim no lawv muaj yam tshuaj kho tau xws li kho ntshav siab, ntshav qab zib los yog tus neeg phob vog. Nws muaj nws ib yam tshuaj kho rau tus neeg phob vog na, uas nws lub raum muaj dej los yog hais tias muaj ntshav siab dhau lawm es cia li phob vog lawm, nws yuav muaj yam tshuaj kho tau rau nej xws li haus peb lauj kaub xwb tsis haus ntau, ces nej yuav paub hais tias nej zoo tu qab nrho. Nqe ib li ntawd, nqe ob tuaj, nws muaj yam tshuaj kho rau tus neeg uas nws yuam kev mus rau txoj kev tsis zoo xws li quav yeeb quav tshuaj. Es thaum nej tig tsis tau rov qab lawm, nej muaj cov kuab lom tshuaj los yog yeeb nyob rau nej lub cev, nws muaj yam tshuaj los kho rau nej ntxuav xws li peb lauj kaub xwb, yuav daws tau nej tus yeeb tus tshuaj ntawd kom nej tig rov qab noj mov qab thiab tsis txhob ua tus neeg npab tus neeg vwm los yog phob vog ho phawm pus na. Ib tsoom saib sawv daws txhob tag kev cia siab na. Kuv niam hais tias kuv niam muab tshuaj ces lub noj peb caug tas lub peb, ces nws mus muab ces lub nyas ntuj nag no ces nws tsis muab, ces lub nyas ntawd tshuaj tshuaj. Koj mus kiag hauv tej niag hav toj ntxas ntag. Mus kiag hauv hav toj ntxas. Kuv twb xav tias mus muab thaum ntawd tab sis mas thaum ntawd kuv mus pab me nyuam lawv luaj teb thiab kuv muab tsis laib no kuv muab, mas muab los yeej muab yam pab thiab. Tshuaj lawm ces yeej zoo ib yam. Tab sis cov laus hais mas cov laus hais tias lub nyas ntuj nag no ces nws nyob saum yav kav. Alo, koj no, no los? Kuv ua, xa cov tshuaj rau koj xa tsis laib, kuv thiaj li xa cov neem neeg rau koj, koj ho cem cem tuaj thiab no es xyov. Cem cem hais tias, li ko yog cem no mas, tsis xa cov tshuaj xwb, xa tej niag duab rau dej tuaj. Kuv twb xa tsis laib, xa tsis laib yog. Koj twb phib lawm thiab, koj phib ua no nev los kuv yeej paub mas, koj tsis phib kuv yeej paub mas, tiam sis mas xa tsis tawm li ne, ces kuv thiaj xa duab tuaj ho tawm. Xa duab tuaj los yeej tawm kuv yeej paub tiam sis mas tuaj no koj tseem yws tuaj thiab ne ces ua hais li. Xua tus lab kuam los. Tshuaj, xa tsis tau kav liam, ntsis ib mas ua tag kuv kom koj tuaj nrog kuv rauv tshuaj xwb. Tsis koj tib qhov ntawd ua li qhov mas tau khoom thiab. Kuv ua tseem pais tom Nyab Laj tod, thiab yog hais tsis rau kuv mas rov qab los. Tsis pais ho. Yog twb hu kuv tuaj tod thiab ne. Yog Nyab Laj twg? Yog twg na? Tsis muaj. Yog tshuav tshuaj mas kuv pais tom twg.